sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang lôn tuan muliakan, gurée, abi, kemudian rakan kamoe dari Jamaah Sirul Mursalin. Jadi, untuk persingkatkan watée, kamoe dari pengurus Majelis Taklim Sirul Mubtadin. Ya, jadi kebetulan nèk nyak geutanyoe ataupun macu geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah nyoe, salah sidroe jamaah geubeuet bak Abi Zaban lam Blang Manyang. Gobnyan na tergabung dalam jamaah Sirul Mubtadin. Ya, nyang kamoe daftar nyang ka padum-padum buleuen ka likot, gobnyan salah sidroe jamaah daripada jamaah Sirul Mubtadin. Maka oleh karena nyan, gobnyan aktif dalam pengajian, juga aktif dalam membayar sedekah jamaah Sirul Mubtadin, maka gobnyan kamoe hitung sebagai jamaah aktif. Maka kamoe cok nan gobnyan ateueh nama almarhumah Khadijah binti Umar, nyoe nan gobnyan itu kamoe kirim ke seluruh titik pengajian. Nyang jumlah jamaah jinoe 200.000 droe. Maka di ureuëng nyang 200.000 droe nyoe bak teumpat beuet droe geuh maséng-maséng, baik di Aceh Timu, di Aceh Utara, di Aceh Pidie, di Banda Aceh dan seluruh jih, nyoe geukirém samadiyah kepada almarhumah nyang ka leubeh awai geutinggai geutanyoe. Ha, maka nyoe keuh saboh fadilah nyang meuteumé apabila geutanyoe tercatat nama dan aktif bak pengajian tergabung lam jamaah Sirul Mubtadin. Ha, maka di likot nibak nyan, kamoe na pernah meujanjikan watée kamoe jak peugah untuk tamong lam jamaah Sirul Mubtadin, bahwa setiap almarhum nyang ka geuwoe bak Allah, nyoe kamoe mé santunan sebanyak 1 juta rupiah dari seudeukah jamaah-jamaah nyang laén nyang geukumpolkan sibuleuen 5.000 rupiah, kamoe peusapat watée na keu musibah keumatian lagée nyoe, kamoe cok dalam jumlah 1 juta, kamoe ba keunoe, nyoe murni seudeukah jamaah pengajian pat-pat laén. Ya, ban. Jadi, seudeukah nyoe neupeurgunakan beubeutôi-beutôi meungalir pahala keu almarhumah. Baik neucok péng nyoe, eunteuk neubloe seumé, neubloe kayée, neubloe batée, neuwakaf ateueh nan geuhnyan, ataupun neumeuseudeukah ateueh nan laén bak teumpat-teumpat nyang laén, nyang peureulée peugah beumeungalir pahala keu almarhum nyang ka geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Ya, maka nyoe keuh kamoe sebagai pengurus Sirul Mubtadin Banda Aceh dan Aceh Besar, trok keunoe neujak intat santunan nyoe. Maka nyoe neuteurimong, nyoe nama nyang kamoe catat supaya beujeuet keu syiar. Ikalon lé ureuëng laén, kiban nyang peureulée tanyoe? Hana. Berarti nyoe neutipék supaya itu ureuëng nyang jak samadiyah u rumoh, na pat geubaca dan apabila geutanyong eunteuk, neutulông jelaskan ubé keumampuan ureuëng droeneuh maséng-maséng. Nyan meunan, Mi. Berarti kamoe harapkan jamaah-jamaah beuet pat-pat mantong laén juga bersedia untuk neugabong dalam jamaah Sirul Mubtadin. Pakon? Karena memang fadilah lheueh geutanyoe tawoe bak Allah cukup rayeuk that-that, yaitu sebanyak ureuëng 200.000 droe ureuëng geubaca Qul Huwallahu Ahad, geuniet pahala ateueh nan geutanyoe. Nyan meunan, beuharapkan mak-mak ataupun kak lôn nyang ka hadir keunoe beuneuikot pengajian dan watée ka neuikot pengajian neutamong dalam jamaah Sirul Mubtadin nyoe. Ha, nyoe berarti soe nyang teurimong? Ya, soe nyang teurimong nyoe pat na kuitansi bacut sebagai tanda bukti kamoe telah menyerahkan santunan sebanyak 1 juta rupiah. Neutuléh nan dan neutanda tangan bacut. Ya, barangkasoe jeuet ateueh nan famili. Ha, beutôi. Tuléh nan. Tuléh nan. Alhamdulillah, cepat mati. Nyoe beutôi peuet. Jadi, maka dengan na bergabung dalam jamaah Sirul Mubtadin, kamoe yakin ureuëng chik geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah nyoe, dan dengan memperbagus sangka geutanyoe bahwa geuhnyan beutôi-beutôi seulamat iman, dan meulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, dan pahala jamaah